Buenas tardes, profesor. Nosotros le vamos a hablar sobre los ruidos respiratorios anormales, iniciando yo con los estertores finos, también conocidos como los crepitantes finos. Estos van a ser sonidos cortos y suaves, a su misma vez agudos. Esto sonaría como si nosotros frotáramos un mechón de cabello cerca de nuestro oído y se van a escuchar principalmente al final de la inspiración de un paciente y no van a cambiar si el paciente presenta tos. ¿Qué significan estos ruidos o cómo se producen? Estos se van a producir por la apertura súbita de los pequeños alvéolos colapsados que dentro pueden tener líquido o se encontraban cerrados. ¿Qué patologías probables puede tener un paciente que presente estos estertores o crepitantes? Pueden ser pacientes con edema pulmonar, neumonía inicial, fibrosis pulmonar o insuficiencia cardíaca izquierda. Para diferenciarlos de, por ejemplo, los estertores gruesos, estos son un poco más agudos, más cortos y podría decirse que son más delicados que los estertores gruesos, por ejemplo. Voy a continuar con los estertores gruesos que suenan más graves, burbujeantes, como cuando soplas un popote en un vaso con agua. Se escuchan en inspiración y a veces en expiración. Puede disminuir o cambiar con la tos. ¿Qué significan? Indican la presencia de secreciones en bronquios medianos o grandes y las patologías probables es bronquitis, neumonía avanzada, EPOC, acumulación de moco. Y la clave para diferenciarlos es que son más fuertes, más húmedos que los finos y sí pueden modificarse al toser. Hola, yo voy a hablar sobre las sibilancias. Estas se distinguen porque tienen un sonido musical agudo y tipo silbido. Estas predominan en la expiración y si llegan a ser muy intensas, estas pueden llegar a escucharse sin ayuda de un estetoscopio. Estas se producen por estrechamiento de las vías aéreas y pues algunas patologías donde se pueden ver reflejadas es en el asma, EPOC, broncoespasmo y también reacción alérgica. La clave para diferenciarlas es que estas son musicales continuas y agudas, a diferencia de los estertores que pues son discontinuos. El estridor suena agudo, es áspero y es fuerte. Esto va a predominar en la inspiración y se escucha a distancia sin necesidad de un estetoscopio. ¿Qué significa? Este sonido indica una obstrucción de la vía aérea superior, puede ser en laringe o en tráquea. Y pues en las patologías probables es una laringitis, edema laringio o croup en niños y algún cuerpo extraño. Clave para diferenciarlo es que es inspiratorio y de vía aérea superior, mientras que las sibilancias es expiratorias y de vía aérea baja. Esto es lo que nos indica un signo de alarma. Ok, ya por último vamos a hablar por lo que es el roce pleural. Como su nombre lo dice, el sonido se genera por el roce de las pleuras cuando se encuentran inflamadas. Genera un sonido áspero, así como si se estuviera lijando madera o se pisa nieve seca. Se presenta en momentos de inspiración y expiración. También tiene la característica de que no desaparece con la tos. Las patologías en las que se puede presentar sería una pleuritis, un derrame pleural inicial y también una neumonía con inflamación pleural. Como características, pues sería eso, que sería un sonido superficial, rasposo y que no se desaparece con la tos, lo cual es lo que lo diferencia de los estertores gruesos.